ขอเชิญทุกท่านภาวนากับการกราบพระ อัญชลี วันทนา อภิวาท ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า จากความทุกข์สู่ความสิ้นทุกข์ พระอริยสงฆ์สาวกสาวิกาทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำหน้าที่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา มาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ พวกเราทั้งหลาย ขอน้อมกาย วาจา ใจ เพื่อบูชาต่อพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งที่ระลึก Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaŋ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขอเชิญเถิดพวกเราทั้งหลาย จงทำความนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นการเบื้องต้นเถิด Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เปิดไปหน้า 12 นะเจ้าคะ Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhaṃ Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāsī va buddho me sāmikissaro buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ vandantehaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānāya yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāsī va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantehaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthusāsane, dhammaṃ me vandamānāya yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāsīva saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantīhaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānāya yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เปิดไปหน้า 33 นะเจ้าคะ ปัจฉิมพุทโธวาท Handa mayaṃ pacchimabuddhovādapāṭhaṃ bhaṇāma se. Handa Attadāni bhikkhave āmantayāmi vo. ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า Vayadhammā saṅkhārā. สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Appamādena sampādetha. ท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด Ayaṃ tathāgatassa pacchimā vācā. นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า เดี๋ยวเราจะสวดบทรัตนสูตรนะเจ้าค่ะ Handa mayaṃ ratanaparittāṃ bhaṇāma se. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, Catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi. Yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānidha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānidha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānidha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. มนต์โควิตโรคู Handa mayaṃ kovitaroghūpasamagāthāyo. bhaṇāma se. Ratanattayānubhāvena sabbadevāna tejasā uppanno kovido rogo sayāmaratthe vinassatu. Rājapuññānubhāvena dasapāramitāhi ca ārogyā sukhañceva sadā sotthī bhavantu te. เราจะเปิดหนังสือไปที่หน้า 40 นะเจ้าค่ะ กรวดน้ำตอนเย็น ให้อย่างไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้อุทิศให้ upajjhāyā guṇuttarā อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ ācariyūpakārā ca และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน mātā pitā ca ñātakā ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ suriyo candimā rājā สุริจันทร์และราชา guṇavantā narāpi ca ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ brahmamārā ca indā ca พรหมมารและอินทราช lokapālā ca devatā ทั้งทวยเทพและโลกบาล yamo mittā manussā ca ยมราชมนุษย์มิตร majjhattā verikāpi ca ผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญ sabbe sattā sukhī hontu ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน puññāni pakatāni me บุญผองที่ข้าทำ จงช่วยอำนวยสุภผล sukhaṃ ca tividhaṃ dentu ให้สุขสามอย่างล้น khippaṃ pāpetha vomataṃ ให้รู้ถึงนิพพานพลัน Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้ที่เราทำ iminā uddisena ca และอุทิศให้ปวงสัตว์ khippāhaṃ sulabhe ceva เราพลันได้ซึ่งการตัด taṇhupādānachedanaṃ ตัวตัณหาอุปาทาน ye santāne hīnā dhammā สิ่งชั่วในดวงใจ yāva nibbānato mamaṃ กว่าเราจะถึงนิพพาน nassantu sabbadā yeva มลายสิ้นจากสันดาน yattha jāto bhave bhave ทุกๆ ภพที่เราเกิด ujucittaṃ satipaññā มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ sallekho viriyamhinā พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย mārā labhantu nokāsaṃ โอกาสอย่าพึงมี แก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย kātuñca viriyesu me เป็นช่องประทุษร้าย ทำลายล้างความเพียรจม Buddhādhipavaro nātho พระพุทธผู้บวรนาถ dhammo nātho varuttamo พระธรรมที่พึ่งอุดม nātho paccekabuddho ca พระปัจเจกพุทธสม saṅgho nāthottaro mamaṃ ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง Tesottamānubhāvena ด้วยอานุภาพนั้น Mārokāsaṃ labhantu mā ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง Dasapuññānubhāvena ด้วยเดชบุญทั้ง 10 ป้อง Mārokāsaṃ labhantu mā อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทอญ เราจะบูชาพระบรมสารีริกธาตุกันนะเจ้าค่ะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ratanattaye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Vandāmahaṃ idha patiṭṭhitaṃ bhagavato arahato sammāsambuddhassa paramasārīrikadhātuṃ etena puññatejena sadā sotthī bhavantu me. ข้าพเจ้าขอนมัสการพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐานอยู่ ณ เสถียรธรรมสถานอันเป็นมงคล ด้วยเดชานุภาพแห่งบุญนี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ na